El silencio que precede a la tormenta. El sol se ponía sobre los montes de Galilea, tiñendo de oro y grana los campos de trigo que ondulaban como un mar tranquilo. La brisa arrastraba el aroma del pan recién horneado y el balido lejano de los rebaños que volvían al redil. En una casa grande, de piedra blanca y puertas de cedro, un hombre de cabello cano y manos callosas se sentaba a la mesa. Su rostro, surcado por arrugas que no eran de tristeza sino de años vividos con plenitud, reflejaba una paz que solo dan las décadas de trabajo y fe. Era rico, sí, pero su riqueza no estaba en los cofres, sino en los dos jóvenes que esa noche cenaban con él. Uno, el mayor, tenía los hombros anchos de quien ha cargado el peso del día desde el alba. Sus manos, ásperas y curtidas, hablaban de arados, de rebaños, de la tierra que había trabajado sin descanso mientras su padre envejecía. Se llamaba Ezer, y sus ojos tenían la mirada del que cumple, del que obedece, del que espera sin preguntar. El otro, el menor, era diferente. Se llamaba Jared. Su piel no tenía las marcas del sol implacable. Sus manos eran suaves, sus dedos largos como los de un músico o un soñador. Mientras Ezer partía el pan en silencio, Jared miraba por la ventana, hacia el horizonte donde el sol se hundía más allá de las montañas, más allá de los campos conocidos. Hacia un mundo que le llamaba con una voz que no podía ignorar. «Padre», dijo de pronto, y su voz rompió el murmullo de la cena como una piedra en un estanque. El anciano levantó la mirada. Había visto esa expresión antes, en los ojos de los pájaros jóvenes que intentaban volar antes de que las alas les crecieran del todo. «Dime, hijo mío». Jared tragó saliva. Sabía que sus palabras partirían algo que quizás nunca podría volver a unirse. Pero la inquietud en su pecho era más fuerte que el miedo. «Padre, dame la parte de los bienes que me corresponde». El aire se volvió denso. Ezer dejó de masticar. El anciano no se movió. Solo sus ojos, esos ojos que habían visto nacer a sus dos hijos, se humedecieron con una tristeza antigua, como si ya hubiera vivido este momento en sueños y supiera que no podía evitarlo. ¿Tan pronto quieres irte, Jared? ¿Tampoco es esto para ti? Jared desvió la mirada. No podía sostener el peso de los ojos de su padre. «No es que sea poco», murmuró. «Es que hay tanto más allá. Quiero verlo. Quiero vivirlo. Quiero saber quién soy sin la sombra de esta casa». El anciano asintió lentamente. Conocía esa sed. La había sentido él mismo, décadas atrás, antes de entender que la verdadera aventura no está en partir, sino en regresar. «Sea como pides», dijo al fin, y su voz tembló apenas, como una hoja en el viento. Ezer apretó la mandíbula. Sus puños, bajo la mesa, se cerraron con tal fuerza que las uñas se clavaron en la carne. Pero no dijo nada. Nunca decía nada. Esa misma noche, el padre repartió la herencia. No con resentimiento, sino con la solemnidad de quien entrega un tesoro sabiendo que puede perderse. Jared recibió su parte, monedas de oro que tintineaban como promesas, tierras que nunca labraría, rebaños que nunca pastorearía. Todo lo que era suyo por derecho, ahora lo era por adelantado. Al amanecer, Jared ensilló su mejor caballo. Ató sus pertenencias a la grupa y, por un instante, miró hacia atrás. Allí estaba la Casa Blanca, los campos dorados, el padre en la puerta con la mano en alto, bendiciéndole en silencio. Y junto a él, Ezer, con los brazos cruzados y el rostro de piedra. Jared dudó. Un segundo apenas. Luego espoleó al caballo y partió al galope, levantando polvo a su paso. No volvería la vista atrás. No todavía. El país lejano. Jared cabalgó durante días. Primero por caminos conocidos, donde cada piedra y cada árbol le recordaban que se alejaba de todo lo que había sido su vida. Luego por senderos nuevos, polvorientos, que se adentraban en territorios que solo había escuchado nombrar en las historias de mercaderes. El viento en su rostro era libertad. El horizonte, una promesa.
Cuando llegó al país lejano, la ciudad se desplegó ante él como un sueño de colores y sonidos. No era como su aldea, donde todos se conocían y las puertas nunca se cerraban con llave. Aquí las calles servían de gente desconocida, de lenguas que no entendía, de mercados donde se vendía de todo, especias que ardían en la lengua, telas que parecían hechas de nubes, joyas que capturaban la luz y la devolvían en 1000 destellos. Jared desmontó y sintió que el mundo, por fin, se abría ante él. Las primeras semanas fueron un torbellino. Con el oro brillando en su bolsa, no tardó en encontrar compañía. Hombres y mujeres que reían con ganas, que le llamaban amigo y le llevaban a los mejores lugares, banquetes donde la carne se servía en bandejas de plata, vino que llegaba en ánforas de tierras remotas. Música que hacía olvidar el paso de las horas. Por el joven que viene a vivir de verdad. Brindaban sus nuevos amigos, y Jared bebía con ellos, sintiéndose más vivo que nunca. Nadie preguntaba de dónde venía. Nadie le recordaba las responsabilidades olvidadas. Solo existía el presente, brillante y efímero como una burbuja de jabón. Pero las burbujas, al final, siempre estallan. Pasaron los meses. El oro comenzó a escasear. Los amigos que reían con él empezaron a reírse de él. Las puertas que antes se abrían con una sonrisa ahora se cerraban con indiferencia. Y cuando el último denario se gastó, Jared se encontró solo en una ciudad que ya no le sonreía. El hambre llegó primero como un murmullo en el estómago, luego como un rugido que no podía ignorar. Buscó trabajo, pero nadie quería a un extranjero sin oficio. Buscó ayuda, pero los que antes llamaba amigos ahora fingían no verle. Una tarde, desesperado, aceptó el único trabajo que encontró: cuidar cerdos en una granja a las afueras de la ciudad. Para un joven criado en la fe de Israel, donde el cerdo era animal inmundo, aquello fue la humillación más profunda. Allí, entre el barro y los gruñidos de los animales, con el estómago vacío y el orgullo hecho trizas, Jared se sentó junto al comedero y miró las algarrobas que daban a los cerdos. Tenía tanta hambre que habría deseado llenarse el estómago con ellas. Pero nadie le daba nada. El sol se puso tras los montes de aquella tierra extranjera, y Jared, el hijo menor, el que había partido con la bolsa llena de sueños, lloró por primera vez desde que era niño. No lloraba por el hambre. No lloraba por el frío de la noche. Lloraba porque, en medio del hedor y la soledad, por fin entendía una verdad que había ignorado durante todo el viaje. En la casa de su padre, hasta los sirvientes comían pan en abundancia. Y él, su hijo, estaba aquí, muriendo de hambre entre cerdos. Entonces, en la oscuridad, una chispa se encendió en su corazón. Me levantaré, susurró, con una voz que apenas era un hilo. Me levantaré e iré a mi padre. Pero el camino de regreso era largo. Y el miedo, más largo aún. El camino de regreso. Jared se levantó antes del alba. No tenía equipaje que recoger, ni caballo que ensillar, ni amigos a quienes despedir. Solo tenía el cuerpo dolorido, el estómago vacío y una determinación que crecía en su pecho como una llama frágil pero obstinada. Dejó atrás los campos de cerdo sin mirar atrás. El dueño ni siquiera salió a reclamarle. Para él, Jared no era más que un jornalero más, olvidable e irreemplazable. El camino hacia el norte se extendía polvoriento y largo. El sol, despiadado, caía sobre su cabeza descubierta. Sus pies, acostumbrados ahora a las sandalias rotas, sangraban sobre las piedras. Pero Jared caminaba. Y mientras caminaba, ensayaba las palabras que diría a su padre. Padre, he pecado contra el cielo y contra ti. Las repetía una y otra vez, como una letanía, como una oración. Las probaba en diferentes tonos, algunas veces con la cabeza baja, otras con lágrimas imaginarias, otras con la voz quebrada. Quería que sonaran sinceras. Quería que fueran sinceras. Ya no soy digno de ser llamado tu hijo. Él ya no le atravesaba el pecho cada vez que lo pronunciaba. Porque era cierto.
Había gastado la herencia. Había desperdiciado el amor. Había escupido sobre la confianza de su padre y se había ido como si aquella casa no significara nada. Trátame como a uno de tus jornaleros. Esa parte le costaba más. Aceptar que ya no era hijo, que había descendido tan bajo que lo máximo que podía esperar era un rincón en el establo y un plato de sobras. Pero lo aceptaba. Lo aceptaba porque el hambre y la soledad le habían enseñado que el orgullo no alimenta, que la libertad sin amor no es más que una cárcel más grande. Pasaron los días. El paisaje cambiaba lentamente. Los árboles comenzaban a ser los mismos que recordaba de su infancia. El olor de la tierra, el color del cielo, la forma de las colinas, todo empezaba a ser familiar. Y con la familiaridad llegó el miedo. ¿Y si su padre no quería recibirle? ¿Y si la herida era demasiado profunda? ¿Y si Ezer, con su silencio de piedra, le cerraba la puerta en la cara? Pero Jared siguió caminando. Porque no tenía otro lugar al que ir. Una tarde, cuando el sol comenzaba a descender y las sombras se alargaban como dedos sobre el camino, Jared alzó la vista. Y allí, a lo lejos, vio la casa. La misma casa blanca de piedra, las mismas puertas de cedro, los mismos campos que habían sido su cuna. El corazón le golpeó el pecho con tanta fuerza que creyó que se le iba a salir. Se detuvo. Las piernas le temblaban. Y entonces, en ese instante, algo se movió en la distancia. Una figura diminuta, junto a la puerta. Alguien que esperaba. Alguien que, quizás, llevaba esperando mucho tiempo. El abrazo que lo cambió todo. La figura junto a la puerta no se movió al principio. Pero entonces, como si un rayo hubiera sacudido el aire, el hombre cano se irguió. Sus ojos, a pesar de los años y de las largas tardes de espera, seguían siendo los mismos, los ojos de un padre que nunca había dejado de mirar hacia aquel camino. Jared vio cómo su padre levantaba una mano para protegerse del sol. Vio cómo el cuerpo anciano se tensaba. Vio cómo, de repente, aquel hombre que había cargado con el peso de la casa y la tierra durante décadas, echó a correr. Corría como un joven. Corría como si el tiempo no existiera. Corría con la túnica levantada, mostrando las piernas nudosas, sin importarle el que dirán, sin importarle nada más que la figura polvorienta que avanzaba tambaleante por el camino. Jared sintió que las piernas le fallaban. Quiso correr también, pero no podía. El peso de la vergüenza, del hambre, de los días interminables, le clavaba los pies a la tierra. Su padre llegó como un vendaval. Antes de que Jared pudiera decir una palabra, aquellos brazos fuertes, a pesar de la edad, le rodearon. El olor de su padre, a leña, a pan, a campo, le golpeó como una ola. Y Jared, el hijo que se había ido tan lejos, el que había gastado todo en tierras extranjeras, el que había comido con cerdos, rompió a llorar. Padre, alcanzó a decir entre hipos. He pecado contra el cielo y contra ti. Ya no soy digno de ser llamado tu hijo. Pero el padre no le dejó terminar. Le apretó más fuerte, con una fuerza que parecía negar todas las palabras de Jared. Callad. Ordenó a los sirvientes que habían salido tras él, aunque nadie había hablado. Traed la mejor túnica, y vestidle. Poned un anillo en su mano y sandalias en sus pies. Los sirvientes corrieron, desconcertados pero obedientes. Jared miraba todo con los ojos desorbitados. No entendía. No merecía aquello. Padre, yo solo quería. Y traed el becerro gordo. Gritó el padre, con una voz que resonó por todo el valle. Matadlo, y comamos y hagamos fiesta. Se volvió hacia Jared, y sus ojos, húmedos también, brillaban con una luz que el hijo no recordaba haber visto nunca. Porque mi hijo muerto era, y ha revivido, se había perdido, y ha sido hallado. Jared, envuelto en los brazos de su padre, sintió que el mundo se detenía. Las palabras de perdón no habían sido necesarias. El abrazo lo había dicho todo.
Pero en algún lugar, más allá del bullicio, en los campos donde el sol se ponía, una figura se detuvo. Un hombre de hombros anchos, con las manos aún sucias de la tierra, escuchó la música y los cantos que empezaban a brotar de la casa. Ezer dejó caer el arado. Su rostro, siempre impasible, se torció en una expresión que nunca antes había mostrado. El que nunca se fue. La noche caía sobre la casa, pero dentro parecía de día. Las lámparas de aceite ardían con llamas bailarinas, las alfombras se habían sacudido para la ocasión y el olor del becerro asado envolvía cada rincón como un abrazo. Los sirvientes iban y venían con bandejas de uvas, higos y panés recién horneados. La música de flautas y panderos se colaba por las ventanas y se derramaba campo afuera, llegando hasta los sembradíos donde Ezer seguía inmóvil, con las manos aún aferradas al arado. No podía moverse. La música, que para otros era alegría, para él era un puñal. Cada nota le recordaba los años de trabajo silencioso, las cosechas levantadas sin ayuda, los impuestos pagados, los rebaños cuidados mientras su hermano menor despilfarraba la herencia en tierras lejanas. «Señor», dijo un criado que pasaba junto a él, jadeando por la carrera. «¿No entras? Tu padre ha mandado matar el becerro gordo. ¿Ha vuelto tu hermano?» Ezer no respondió. El criado, acostumbrado a su silencio, siguió su camino. Pero algo dentro de Ezer se rompió. Dejó caer el arado y caminó hacia la casa, pero no para entrar. Se detuvo junto al pozo, en las afueras, donde las sombras eran más espesas y la luz de la fiesta no le alcanzaba. Allí se quedó, con los brazos cruzados, mirando las ventanas iluminadas como quien mira un fuego que no puede calentarle. Pasaron unos minutos. O quizás fue una hora. El tiempo se había vuelto extraño, denso, como la miel. Entonces la puerta se abrió. El padre salió, con la túnica manchada del abrazo, el rostro todavía húmedo de lágrimas de alegría. Miró hacia un lado, hacia el otro, y al fin vio la figura rígida junto al pozo. Caminó hacia él. Sus pasos eran lentos, cuidados, como quien se acerca a un animal herido. Dijo con voz suave. ¿Por qué no entras? Ezer no le miró. Sus ojos seguían fijos en las ventanas, en las sombras danzantes de los que celebraban dentro. ¿Cuántos años?, preguntó al fin, con una voz quebrada que no parecía la suya. ¿Cuántos años te he servido? Nunca he desobedecido tu mandato. Nunca. El padre guardó silencio. Conocía esa verdad. La había visto cada día en el lomo encorvado de Ezer sobre los campos, en sus manos callosas, en su espalda ancha que cargaba con el peso de la casa sin quejarse. Y sin embargo, continuó Ezer, y ahora su voz temblaba, jamás me diste un cabrito para celebrar con mis amigos. Pero cuando viene ese hijo tuyo, que ha despilfarrado tu herencia con rameras, matas para él el becerro gordo. El padre sintió las palabras como cuchillos. No por la dureza, sino por el dolor que escondían. Un dolor que llevaba años creciendo en silencio, alimentándose de la rutina y la falta de reconocimiento. Hijo mío, dijo el padre, acercándose un paso más. Tú siempre estás conmigo. Todo lo mío es tuyo. Ezer le miró entonces. Sus ojos, esos ojos que siempre habían sido de piedra, estaban húmedos. ¿Todo lo tuyo es mío?, repitió con amargura. ¿De qué sirve todo si nunca me has mirado como le miras a él? El padre extendió la mano, pero no tocó a Ezer. Sabía que cualquier contacto, en ese momento, podía romperlo del todo. Susurró, tu hermano estaba muerto y ha revivido. Se había perdido y ha sido hallado. ¿Cómo no íbamos a celebrarlo? El viento sopló entre ellos, trayendo el eco de la música y las risas. Dentro, Jared reía con los sirvientes, envuelto en la mejor túnica, el anillo brillando en su dedo. Fuera, Ezer seguía junto al pozo, con la noche cayendo sobre sus hombros y una pregunta ardiendo en su pecho. ¿Y yo? ¿Cuándo será mi fiesta?
El padre esperaba. La puerta seguía abierta. ¿Entrará Ezer? ¿Podrá alegrarse por su hermano? ¿O el resentimiento será más fuerte que el amor? La fiesta que espera. El silencio entre ellos se alargó como la sombra de los montes al atardecer. La música seguía sonando dentro, pero para Ezer era solo ruido. El padre no se movía. Esperaba. Nunca te he pedido nada, dijo Ezer al fin, con la voz ronca. Ni un cabrito. Ni un día de descanso. Ni siquiera una palabra de agradecimiento. El padre asintió lentamente. Conocía esa verdad. La había visto cada tarde en el rostro cansado de su hijo mayor, en la forma en que entraba en casa sin hacer ruido, en cómo se sentaba a la mesa sin levantar la vista. Lo sé, hijo mío. Lo sé. Entonces, ¿por qué? Ezer se volvió hacia él, y por primera vez el padre pudo ver las lágrimas que surcaban sus mejillas. ¿Por qué él sí y yo no? ¿Por qué todo para el que se fue y nada para el que se quedó? El padre dio un paso más. Esta vez sí, extendió la mano y la posó suavemente sobre el hombro de Ezer. La sintió tensa, dura como la roca, pero no se apartó. Hijo, tú siempre has estado conmigo. Todo lo que tengo es tuyo. Esta casa, estos campos, estos rebaños, todo es tan tuyo como mío. No hay necesidad de celebrar lo que ya tienes cada día. Ezer apartó la mirada. Las palabras del padre eran ciertas, pero no calmaban el fuego que ardía en su pecho. Pero tu hermano, continuó el padre, y su voz se volvió más suave, más íntima. Tu hermano no tenía nada. Se fue con la bolsa llena y volvió con las manos vacías. Perdió todo, el dinero, la dignidad, hasta las ganas de vivir. Y aún así, volvió. Eso es lo que celebramos. No su error. Su regreso. Ezer guardó silencio. Dentro, las risas arreciaban. Podía imaginar a Jared, sentado a la mesa, comiendo del becerro gordo, bebiendo del mejor vino, riendo como si nada hubiera pasado. ¿Y si yo me hubiera ido? Preguntó de repente, con una voz que apenas era un susurro. ¿Habrías corrido también a recibirme? El padre lo miró a los ojos. No dudó ni un segundo. Hijo mío, si tú te hubieras ido, habría salido a buscarte el mismo día. Y habría corrido detrás de ti hasta el fin del mundo. Ezer sintió que algo se rompía dentro de él. No era rabia. No era resentimiento. Era otra cosa. Algo más blando. Más doloroso. Más parecido al amor. Pero yo nunca me fui, dijo, y su voz se quebró. Yo siempre estuve aquí. Y nunca me miraste así. El padre retiró la mano. Dio un paso atrás, dejando espacio. Pero no apartó la mirada. Tienes razón, dijo, y las palabras cayeron como piedras en el pozo del silencio. He dado por sentado tu presencia. He olvidado decirte lo orgulloso que estoy de ti. He pensado que sabías lo mucho que te quiero sin necesidad de palabras. Y eso ha sido mi error. Ezer parpadeó. No esperaba aquello. Pero escúchame bien, hijo mío, el padre alzó la mano, señalando la casa iluminada. Esa fiesta no es solo para tu hermano. Es para ti también. La mesa está puesta. El becerro está servido. Y yo, tu padre, estoy aquí, fuera, esperando que entres conmigo. La música seguía sonando. Las risas, los cantos, el bullicio de la celebración. Pero para Ezer, todo aquello se desvaneció. Solo quedó la mano de su padre, tendida hacia él, y la puerta abierta. No tienes que alegrarte por tu hermano si no puedes, dijo el padre. Pero sí tienes que saber que hay un lugar para ti en esta mesa. Siempre lo hubo. Siempre lo habrá. Ezer miró la mano de su padre. Luego la puerta. Luego, de nuevo, la mano. El viento sopló, trayendo el aroma del asado,
el eco de las canciones, la calidez de una casa que, a pesar de todo, seguía siendo suya. Y entonces, lentamente, muy lentamente, Ezer levantó su mano. Pero aún no la había tomado. El Padre es el amor incondicional paciente. El segundo más largo. El segundo más largo de la vida de Ezer se alargó como una eternidad. Su mano, suspendida en el aire, temblaba. Podía sentir el calor de la mano de su padre a pocos centímetros, esa mano que había trabajado la misma tierra que él, que le había enseñado a sembrar y a cosechar, que le había bendecido cada noche antes de dormir cuando era niño. Pero también podía sentir el peso de los años. Los años de silencio. Los años de ver a su padre mirar el horizonte esperando al que se fue. Los años de tragarse las palabras, las preguntas, los y yo. La música seguía sonando dentro. Las risas. El olor del becerro asado. Y entonces, sin saber muy bien cómo, sus dedos rozaron los de su padre. Fue apenas un contacto, leve como el aleteo de una mariposa. Pero el padre apretó suavemente, y Ezer sintió que la mano que había sostenido el arado durante tantos años se cerraba alrededor de la suya con una ternura que no recordaba. «Vamos, hijo», susurró el padre. «Vamos a casa». Ezer le siguió. Caminaron juntos hacia la puerta, sus pasos sincronizados, el polvo del camino levantándose a su alrededor como un testimonio silencioso. Cuando cruzaron el umbral, la luz de las lámparas les cegó por un instante. Los sirvientes se detuvieron. La música enmudeció. Todas las miradas se volvieron hacia ellos. Y allí, en medio de la sala, junto a la mesa cargada de manjares, estaba Jared. El hijo menor se había puesto de pie. La túnica nueva le quedaba grande, prestada aún, y el anillo en su mano brillaba bajo la luz. Pero lo que Ezer vio primero no fue la ropa ni el anillo. Fue los ojos de su hermano. Estaban llenos de lágrimas. «Hermano», dijo Jared, y su voz era apenas un susurro. El silencio se hizo tan denso que podía cortarse. Los sirvientes contenían la respiración. El padre soltó la mano de Ezer y dio un paso atrás, dejando espacio, dejando que ellos dos, los hermanos, se encontraran. Ezer no se movió. Su cuerpo era una roca. Su rostro, una máscara. Pero dentro, detrás de los ojos, algo se estaba desmoronando. Jared dio un paso adelante. Luego otro. Se detuvo a 1 metro de distancia, sin atreverse a acercarse más. «No merezco que estés aquí», dijo, y las palabras le salían entrecortadas. «No merezco que me mires. No merezco nada. Lo sé». Ezer apretó la mandíbula. Las palabras de su hermano le golpeaban como piedras, pero no eran piedras de ira. Eran piedras de verdad. «Me gasté todo», continuó Jared, sin poder detenerse ahora que había empezado. «Todo lo que nos dio padre. Todo lo que pudo haber sido para ti. Lo tiré. Lo despilfarré. Y cuando me quedé sin nada, cuando comía con cerdos y deseaba llenarme el estómago con sus algarrobas, pensé en ti». Ezer parpadeó. «Pensé en ti», repitió Jared. «En cómo siempre estabas ahí, trabajando, sin quejarte, sosteniendo la casa mientras yo soñaba tonterías. Y supe que no merecía llamarte hermano. Pero no tenía otro lugar al que ir». Las lágrimas rodaban ya por sus mejillas. No las secaba. Las dejaba caer. «No espero que me perdones. No espero que me abraces. Solo quería que supieras que lo siento. Que lo siento de verdad». El silencio volvió a llenarlo todo. Ezer seguía inmóvil. Su pecho subía y bajaba con respiraciones profundas, irregulares. Sus puños, a los lados del cuerpo, se abrieron y cerraron varias veces. Y entonces, sin mediar palabra, dio un paso adelante. Jared contuvo el aliento. Ezer levantó la mano y la posó sobre el hombro de su hermano. No fue un abrazo. No fue un golpe.
Fue solo una mano, callosa, pesada, sobre un hombro que temblaba. Tú, empezó Ezer, y su voz sonó extraña, ronca, como si llevara años sin usarla para algo que no fueran órdenes a los sirvientes. Tú siempre fuiste un necio. Jared asintió, sin atreverse a respirar. Siempre, repitió Ezer. Desde niño. Corrías detrás de las mariposas mientras yo traía agua del pozo. Soñabas con ciudades lejanas mientras yo sembraba el trigo que comías. Y cuando te fuiste, no supe si odiarte o llorarte. Una lágrima, sola, solitaria, escapó del ojo de Ezer y recorrió su mejilla sin que él hiciera nada por detenerla. Pero ahora has vuelto, dijo, y apretó el hombro de Jared. Has vuelto, necio. Y eso tiene que significar algo. Jared rompió a llorar abiertamente. Y entonces, sin poder contenerse, se lanzó hacia adelante y abrazó a su hermano. Ezer se quedó rígido un instante. Sus brazos no sabían cómo responder. Pero luego, lentamente, como quien aprende a caminar de nuevo, rodearon también a Jared. Y los dos hermanos, el que se fue y el que se quedó, lloraron juntos en medio de la sala, mientras el padre los miraba con los ojos brillantes y los sirvientes, uno a uno, empezaron a sonreír. La música no había vuelto a empezar. Pero algo más importante estaba ocurriendo. Algo que ni el mejor becerro, ni la túnica más fina, ni el vino más añejo podían comprar. El perdón. La noche que lo cambió todo. La fiesta, que había sido interrumpida por el silencio, volvió a la vida con más fuerza aún. Pero ya no era la misma. Algo había cambiado en el aire. La música sonaba más dulce, las risas eran más auténticas y hasta el vino parecía tener un sabor diferente. Jared y Ezer seguían sentados uno al lado del otro, como dos extraños que aprendían a conocerse de nuevo. El padre, desde la cabecera de la mesa, los miraba con una sonrisa que no se borraba de sus labios. ¿Recuerdas?, dijo Jared de repente, con la mirada perdida en la llama de una lámpara, aquella vez que me caí al pozo. Ezer frunció el ceño, intentando recordar. Luego, lentamente, una sombra de sonrisa asomó en sus labios. El día que quisiste saltar para ver si podías volar. Jared soltó una risa corta, casi avergonzada. Tenía 7 años. Y tú te tiraste detrás de mí. Ezer asintió, y por primera vez en mucho tiempo, su mirada se suavizó. Tenías la pierna rota y llorabas. Te saqué a cuestas, y cuando llegamos a casa, padre nos regañó a los dos. A ti por saltar tras de mí, completó Jared. A mí por ser tan necio. Se miraron. Y entonces, sin saber muy bien cómo, ambos rieron. Una risa pequeña, tímida, como quien prueba un idioma olvidado. El padre los observaba desde su lugar, y sus ojos, esos ojos que habían visto tanto, brillaban con una luz que no necesitaba lámparas. Hay más recuerdos, dijo en voz baja, como para sí mismo. Muchos más. Tienen toda una vida para recordarlos. Los sirvientes trajeron más comida, más vino, más pan. La noche avanzaba y la fiesta no mostraba signos de cansancio. Pero los hermanos, en algún momento, se levantaron de la mesa y salieron al patio. La noche era clara. Las estrellas, millones de ellas, salpicaban el cielo como polvo de diamante. El aire olía a campo, a tierra mojada, a la promesa de un nuevo día. No sé cómo empezar, dijo Jared, apoyado en el pozo, mirando las estrellas. No sé cómo decirte lo que siento sin que suene excusa. Ezer se apoyó a su lado. Sus manos, aún callosas, descansaban sobre el brocal de piedra. No hace falta, respondió al fin. Ya lo has dicho. Con volver, lo has dicho todo. Jared tragó saliva. Las palabras de su hermano le llegaban más hondo que cualquier reproche. Pero lo que hice, lo que te hice a ti. No me lo hiciste a mí, le interrumpió Ezer. Te lo hiciste a ti mismo. Yo solo,
Yo solo me quedé aquí, viendo cómo padre se consumía mirando el horizonte. Se volvió hacia Jared, y por primera vez, sus ojos no tenían esa dureza que los había caracterizado siempre. Te odié, ¿sabes? Dijo, y la confesión le salió sin esfuerzo, como si hubiera estado esperando ese momento durante años. Te odié cada día que pasaba. Cada cosecha que hacía solo. Cada noche que veía a padre suspirar frente a la puerta. Jared bajó la cabeza. Pero ahora, Ezer respiró hondo. Ahora que estás aquí, ahora que te veo, no sé. El odio se ha ido. No sé a dónde. Solo sé que ya no está. Jared levantó la vista. Sus ojos también estaban húmedos. ¿Y ahora qué hacemos?, preguntó. ¿Cómo se sigue después de esto? Ezer se encogió de hombros. Un gesto sencillo, humano, que le hacía parecer menos una estatua y más un hombre. Supongo que se sigue viviendo. Un día tras otro. Como siempre he hecho. Pero ahora contigo. Se miraron. Y entonces, sin mediar palabra, los dos hermanos alzaron la vista hacia el cielo estrellado. Dentro, la fiesta seguía. Las risas, la música, el bullicio. Pero fuera, en el silencio del patio, algo más importante estaba ocurriendo. Dos hermanos, separados por la distancia y el orgullo, empezaban a reencontrarse. Y en algún lugar, en lo más profundo de sus corazones, la semilla de una nueva relación comenzaba a germinar. Pero la noche era larga. Y las preguntas, muchas. El alba después de la tormenta. La fiesta se apagó como se apagan todas las fiestas, con las lámparas vacías, los sirvientes dormidos en los rincones y el eco de las risas flotando aún en el aire como un fantasma feliz. Jared no había dormido. No podía. Cada vez que cerraba los ojos, veía el comedero de los cerdos, sentía el hambre royéndole las entrañas, escuchaba el silencio aterrador de la noche en tierra extraña. Y entonces abría los ojos y veía la habitación limpia, la cama blanda, la túnica nueva colgada en la pared, y no podía creer que todo aquello fuera real. Sobre todo, no podía creer que Ezer le hubiera perdonado. Salió al patio cuando el cielo empezaba a clarear. El alba pintaba el horizonte de tonos rosados y naranjas, como si el mundo quisiera recordarle que cada día es una oportunidad para empezar de nuevo. Ezer ya estaba allí. Sentado en el pozo, con una vasija de barro en las manos, bebiendo agua lentamente. No se volvió al oír los pasos de Jared. Pero tampoco se fue. ¿Siempre te levantas tan temprano?, preguntó Jared, acercándose con cautela. Ezer asintió, sin mirarlo. Siempre. El campo no espera. Jared se sentó a su lado, guardando una distancia respetuosa. El pozo estaba frío, pero la piedra, con el paso de las horas, había retenido algo del calor de la noche anterior. Yo he dormido mal, confesó Jared. Demasiados fantasmas. Ezer le miró entonces. Por primera vez desde el abrazo de la noche anterior, sus ojos se encontraron. Los fantasmas se van, dijo Ezer. Pero tardan. Hay que darles tiempo. Jared asintió. Había algo en la forma de hablar de su hermano que le sorprendía. No era el hombre rudo y callado que recordaba. Había una sabiduría en sus palabras, una profundidad que los años de trabajo silencioso habían labrado en él sin que nadie lo notara. ¿Cómo lo hiciste?, preguntó Jared. ¿Cómo pudiste perdonarme tan rápido? Ezer guardó silencio un largo rato. El viento movía las primeras hojas del día. Un pájaro cantó a lo lejos. No fue rápido, dijo al fin. Llevo años perdonándote. Cada noche, cuando me acostaba, te perdonaba. Cada mañana, cuando me levantaba y veía tu lugar vacío en la mesa, te perdonaba. El perdón no es un momento, Jared. Es una decisión que tomas cada día hasta que un día deja de doler. Jared sintió que las lágrimas volvían a quemarle los ojos.
yo no merezco. Ya, le cortó Ezer. Ya sé que no mereces. Pero el amor de padre no entiende de merecimientos. Y yo he aprendido de él. A fuerza de verle esperarte cada tarde, he aprendido a quererte también en tu ausencia. Jared bajó la cabeza. No podía hablar. Pero ahora estás aquí, continuó Ezer, y su voz se volvió más firme. Y eso cambia las cosas. Ahora el perdón tiene que hacerse vida. Ahora tenemos que aprender a ser hermanos de verdad. Y eso va a costar. Jared levantó la vista. Lo sé, dijo. Y quiero intentarlo. De verdad quiero intentarlo. Ezer asintió. Luego, con un movimiento brusco pero no violento, se puso en pie. Bueno, dijo. Si vas a quedarte, tienes que trabajar. En esta casa nadie come de balde. Jared parpadeó, desconcertado. Luego, lentamente, una sonrisa empezó a formarse en sus labios. ¿Me estás dando trabajo? Te estoy dando un lugar, corrigió Ezer. El trabajo te lo ganarás tú solo. Y sin decir más, comenzó a caminar hacia los campos. Jared se quedó un instante sentado, mirando la espalda ancha de su hermano alejarse entre los primeros rayos de sol. Luego se levantó y corrió tras él. Espérame. No se hará. Pues vas a aprender. Desde la puerta de la casa, el padre los observaba. Una taza de leche caliente en las manos, los ojos brillantes, el corazón tan lleno que parecía que iba a estallarle. Dos hermanos caminaban juntos hacia el campo. El sol, por fin, había salido del todo. Pero la historia no termina aquí. Porque toda historia de perdón es también una historia de aprendizaje. Y los días que vendrán pondrán a prueba lo que la noche de la fiesta logró construir. El fruto del perdón. Pasaron las semanas. Los días se hicieron semanas, y las semanas, meses. El sol recorrió su ciclo, las cosechas se levantaron y se recogieron, y la tierra, siempre generosa, siguió dando fruto como si nada hubiera pasado. Pero en la casa blanca de piedra, todo había cambiado. Jared se levantaba cada mañana antes del alba. Al principio le costaba, porque sus manos no estaban acostumbradas al arado ni sus espaldas al peso de los sacos de trigo. Pero Ezer estaba allí, a su lado, enseñándole sin palabras, corrigiéndole sin humillarle, acompañándole sin juzgarle. Así no, necio, decía Ezer, y tomaba el arado para mostrarle cómo hundirlo en la tierra. La tierra no se domina a golpes. Se acaricia. Como todo lo que vale la pena. Y Jared aprendía. Aprendió a arar. Aprendió a sembrar. Aprendió a podar las viñas y a reconocer el momento exacto en que la uva está dulce. Aprendió a ordeñar las ovejas y a esquilarlas cuando el calor empezaba a apretar. Aprendió, sobre todo, a callar y escuchar. Pero también aprendió a hablar. Una tarde, mientras reparaban una valla que los jabalíes habían destrozado, Jared se detuvo y miró a su hermano. Ezer, dijo, y la palabra salió con una naturalidad que antes no tenía. ¿Te he contado alguna vez cómo era aquel país lejano? Ezer negó con la cabeza, sin dejar de clavar un poste. Era hermoso, continuó Jared, y su voz tenía un tono que no era de nostalgia, sino de confesión. Los mercados, las telas de colores, las gentes de todas las naciones. Pero también era feo. Muy feo. Sobre todo al final. Y entonces, por primera vez, Jared contó su historia. No la versión edulcorada, no las palabras que había ensayado en el camino. Contó lo que realmente había pasado, las noches de soledad, los amigos que desaparecieron cuando el oro se acabó, el hambre que le royó las entrañas, los cerdos con los que compartió el barro. Ezer escuchó en silencio. No interrumpió. No juzgó. Solo escuchó. Cuando Jared terminó, el sol se estaba poniendo tras los montes. Los dos hermanos se sentaron en la tierra recién labrada, mirando el horizonte.
Gracias, dijo Eser al fin. Por contármelo. ¿Gracias? Jared frunció el ceño. ¿Por qué? Eser se volvió hacia él. Sus ojos, que antes eran de piedra, ahora tenían una luz nueva. Por confiar en mí. Por dejarme entrar. Jared sintió que algo se deshacía dentro de él. Algo que llevaba atado desde aquella noche en que decidió partir. Algo que ni siquiera el abrazo de su padre había podido desatar del todo. Y supo, en ese momento, que el perdón no era algo que se recibe. Era algo que se construye. Día a día. Conversación a conversación. Silencio a silencio. Aquella noche, cenaron los tres juntos. El padre, como siempre, en la cabecera. Eser a su derecha. Jared a su izquierda. Mañana, dijo el padre, partiendo el pan, iremos a la ciudad. Hay que comprar semillas para la próxima siembra. Yo iré, dijo Eser. Jared puede quedarse y terminar de arreglar el granero. Jared asintió. Ya no necesitaba protestar, ni reclamar su parte, ni demostrar nada. Había encontrado su lugar. No era el mismo de antes. No era el hijo pequeño que esperaba herencias ni el aventurero que soñaba con mundos lejanos. Era otro. Alguien nuevo. Alguien que había pasado por el fuego y había salido, no ileso, pero vivo. Después de cenar, Jared salió al patio. Las mismas estrellas de la noche de su regreso brillaban sobre su cabeza. Pero ahora no le parecían lejanas ni frías. Le parecían compañeras. Oyó pasos detrás de él. Era su padre. ¿No puedes dormir?, preguntó el anciano, apoyándose en el pozo. Puedo, respondió Jared. Pero no quiero. El día ha sido demasiado bueno para cerrar los ojos. El padre sonrió. Esa sonrisa que arrugaba todo su rostro y lo hacía parecer más joven. ¿Sabes, hijo?, dijo. Durante todos estos años, mientras esperaba tu regreso, solía venir aquí por las noches. Miraba las mismas estrellas que miras tú ahora. Y le preguntaba a Dios, ¿volverá? ¿Lo veré antes de morir? Jared sintió un nudo en la garganta. Y Dios nunca me respondió, continuó el padre. Pero yo seguí preguntando. Porque la esperanza es eso, ¿sabes? Preguntar aunque no haya respuesta. Esperar aunque parezca imposible. Y yo volví, susurró Jared. Y tú volviste, confirmó el padre. Y ahora entiendo por qué Dios no me respondía. Porque la respuesta no era una palabra. Eres tú. Tu regreso es su respuesta. Jared abrazó a su padre. Largo, fuerte, como si quisiera devolverle todos los abrazos que no pudo darle durante los años de ausencia. Te quiero, padre, dijo. Y nunca volveré a irme. Lo sé, hijo. Lo sé. Desde la puerta de la casa, Eser los observaba. No se unió al abrazo. No era su estilo. Pero sonreía. Una sonrisa pequeña, casi imperceptible, pero auténtica. Y en esa sonrisa estaba todo, el perdón, la esperanza, el futuro. Epílogo. Los años pasaron. El padre envejeció y un día, simplemente, se durmió para siempre con una sonrisa en los labios. Lo enterraron junto al pozo, como él había pedido, para seguir mirando el horizonte por toda la eternidad. Eser se casó y tuvo hijos. Les enseñó a arar y a sembrar, a esperar y a perdonar. Jared nunca se casó, pero se convirtió en el tío preferido de sus sobrinos, el que contaba historias de tierras lejanas y les enseñaba que no hay aventura más grande que volver a casa. Y cada noche, cuando las estrellas salían, los dos hermanos se sentaban junto al pozo y recordaban. Recordaban al padre, recordaban la fiesta, recordaban el abrazo que lo cambió todo. ¿Crees que padre nos ve?, preguntó una vez el hijo mayor de Eser. Jared miró al cielo.
Las mismas estrellas de siempre brillaban sobre ellos. Todos los días, respondió. Todos los días. Y el viento, suave y cálido, pareció traer desde alguna parte el eco de una risa antigua. La risa de un padre que nunca dejó de esperar. Fin.